Һырыыга биһиги туохха муһуннубут диэн. Бары комиссиялар, уонна общественная палата, бары тэрилтэлэр бу буола турар быһыы-майгы биллэн турар суох ыарахан тугу киллэрдэ. Онон дойдубут үрдүнэн этэргэ туох особай туох киириэхтээх балаһыанньа. Онон бары биһиги туох диэн бастатан туран продуктабытыгар уонна атын даҕаны эйгэҕэ туох баар уматык диэн тарифтарга диэн бэрээдэктэниэхпитин наада уонна бэйэбитин бэйэбит хааччынарбытыгар бары күүспүтүн уурунуохпутун наада диэн. Онон биһиги основном биһи хамыыһыйабыт тыа хаһаайыстыбата уонна Охсоох бэйэни халайын диэн буолла. Ол иһин биһигиттэн бу тыа хаһаайыстыбатыгар бэйэбит туох рекомендациялары биэрэбит диэн хайыыбыт. Там биллэн турар ити истэҕэ элбэх туохтар мероприятиялар ыытыллаллар. Оннуттан бары туох дииллэр. Үбүлээһин элбэтиэхэ наада, үбүлээһин элбэх наада, онно үбүлээһин наада, манна үбүлээһин наада диэн. Онуттан мин Мин санаабар билигин бу маннык быһыыга-майгыга дойдубут билигин итинник суохакка куттаран олорор, онон Украинаҕа буола турар быһыы-майгы, конечно, элбэҕи хайыыр, элбэх үбү-харчыны эрэйэр буолуохтаах. Онон биһиги билигин бу маннык балаһыанньаҕа баар баар туохтан кыахпытын толору туһанаммыт бу тыа хаһаайыстыбатын хайдах сайыннарабыт бэйэбит бородууктанан оҥорон таһаарар бородууктабытын продукциябытын хайдах элбэтиннэрэбит уонна удамыр дьоҥҥо доступнай сыананан баар буолар гына хааччыйыахтаахпыт. Онно биһиги хамыыһыйабыт эмиэ бииргэ күүскэ үлэлиэхтээхпит. Онон туох диэн туохха ыыппытым бэйэбит бэйэм бу манна туох киллэртээбитим предложениеларбын ким бэйэбит группабытыгар комиссия группатыгар ону көрбүккүт да көрдүгүт ини Көрбүппүт аха. Аха. Вот, оннуттан туох диэн бастатан туран, конечно, биһиги республикабыт бааспыт сылга бэйэтин бэйэтэ хааччынар туохтан аһынан үөлүнэн хааччынар кыаҕа бу маннык цифраларынан баарылар. Сүүс сыла 5% этинэн этинэн хааччынабыт. Үүтүнэн 5-6%, 5-6 сыла 4%. Сымыытынан 6-12%. Хортуоппуйунан 52 бырыһыанынан. Уонна бу оҕуруот аһынан 37 ыла 4 бырыһыанынан бэйэбит бэйэбитин хааччынабыт. Вот, онон бу соторутааҕыта суох ылыммыттара. Прогноз социально-экономического развития Республики Саха-Якутия 2022-2024 сылларга диэн. Онно бу туруоруммут соруктарбыт диэн эмиэ тон туох оҕустар, наһаа туох симик соҕустар. Олора эппитин биһиги баар суоҕа бу сүүрбэһиттэ сыл сэттэ десятыйга. Улаатыннарыахтаахпыт билигин 26 сыл биир. Биир сыл икки десятый улаатыннарыахпытын наада. Үүт үүт продукциятын биир аҕыс бырыһыаҥҥа тиэрдиэхпитин наада диэн. 2% көтөрүөхпүтүн наада. Сымыытынан 62, эмиэ 1% үрдэтиэхпитин. Хортуоппуй 61. Итиннэ син балайда оҕус 8% курдук киириэхтээхпит уонна оҕуруот аһынан төрдөн 5 сылай үс десятыйга тиэрдиэхтээхпит. Ол аата эмиэ 8% курдук эбиэхтээхпит. Онон конечно сии суохпут цифралар өссө бу сэрии диэххэ дуу военная операция саҕаланыан иннинэ ылыллыбыттара. Ол иһин туох оҕустар мирнай диэххэ дуу баар балаһыанньалартан поставщиктар иҥиннэр бары бааллар этэ. Онтон мантан атыллаан импорт иин баар этэ ол иһин инник бу цифралары сураллар. Онон билигин биһиги ардыгар ити цифралары билигин хайахпын корректировкаларын наада. Министерство, правительство үрдэтэр туһугар. Вот, инник этиикилэрибит уонна бастатан туран аны бэйэбит бу үрдүк хаачыстыбалаах этинэн-үүтүнэн хааччынар туохпут кыахпытыгар биһиги ааспыт сылга, конечно, ыарахан балаһыанньа буолан ааста. Ол курдук. Баһаардар, ону таһынан кураан биһигини хайаата эмиэ республикабытын саба тутта. Инньэ гынан курааҥҥа эмиэ бу туохпутун оппутун кыайан ситэ бэлэмнээммэтибит. Вот. Онон итиннэ суох диэн эмиэ үп эбии үп-харчы көрүллэн атын регионнартан тиийэ ото тиэннибит. Тиэнэ сылдьабыт билигин даҕаны өссө сороҕун төлөммөккө олороллор. Төлөөбөккө тиийбит дьоҥҥо. Онон ити туохпутун быйыл уже көрүнэммит, бэйэбит кыахпытын толорду туһаныахпытын наада. Итиннэ туох биһиги этии киллэрибитий? Вот бу биһиги туохпут дойдубут, республикабыт бу туох диэн географическай балаһыанньатынан уонна география туох диэн климатынан бу кураан кураан туох буолар регион кураан регион ну это тугунан айылҕатынан бэйэтэ засушливай диэн кураан кураан туохта климаттаах диэн инньэ гынан биһиги бу манна туох мероприятие ыытыахтаахпыт чоҥо оччотугар онну таһынан биһиги элбэх сирдэрбит от мэччирэҥ ходуһаларбыт ону баһаналарбыт туһануллубакка тураллар үгүс элбэх территорияларбыт. Оннуттан быйыл ааспыт сылга син бу олоххо туохха туһаҕа тардан биригээдэлэри тэрийэн остуһатаатылар ол гынан баран иһин биир оттон ити ситэтэ суох. Эмиэ иһин биир кураан онно даҕаны бу баар даҕаны ходуһаларбытыгар иһин биир курааннаах инньэ гынан биһиги бу туохха хайысхаҕа улахан туох эрэ мероприятиелары ыытыахтарын наада диэн санаалаахпыт. Ол курдук бастатан туран ити туох сиик тиийбэтэ биһиэхэ буолар. Ол курдук бу кыһын биһиги хаарбыт олус наһаа элбэҕэ суох кыра 34 сантиметр эрэ түһэр. Аны хаарбыт саас түргэн баайдык ууллан аҕыйах ууну биэрэр гынан баран онтуобут барыта үргүддүү сразу били сирбит тоҥ буолан мерзлота буолан туох барыта сразу аллара туохтана курулаала инньэ гынан сирбит сирбит иҥэриммэт ити ууну вот ол иһин ити айахтаахпыт бу почваны туох нүөлсүтэр туһугар биһиги бу сири сири хайда эрэ туох диэн өссө бии сииги биэрэр курдук дьаһаныахтаахпыт Ол курдуктан бу холобура ити саас кураан буоллаҕына, онон иккис сайын иккис өттүгэр аны халлааммыт кураанныыр буоллаҕына вообще кубус кураанах буолар. Сэн бе асы сылларга көрбүт көп буолар. Бу бэйэттэн эмиэ сыһыаннаах дьонноргут бу холобура ити улуустарга сырдахпына Уус Алдан ити Мэҥэ Хаҥаласка сырдахпына олох 4-5 сантиметр дуохта от от үүнэн турар этэ. Эмиэ кураан вот. Инньэ гынан итиннэ биһиги туох эрэ улахан туох дьаһаллары ылыахпытын наада диэн саныыбын. Вот инньэ гынан бу тугу оту өлгөмнүк үүннэрэр туһуттан кыах баарынан конечно төһө кыалларынан өлгөмнүк үүннэрэр суохтан сылтан биһиги хайахтаахпыт ити баар сирдэрбитин барытын үөрсүтэр туһугар үлэлиэхтээхпит. Онно аны биһиги билигин хайыахпытын наада. Бу иннэ мероприятиелары ыытыахпытын наада. Ол курдук баар ходуһалары, бааһыналары, суохтары, мэччирэҥнэри барытын нүөлсүтэр туһугар үлэлиэхтээхпит. Оттон билигин саамай били үбү-харчыны эрэйбэт туохпут хайысхабыт диэн кыахпыт диэн суох. Билигин бу снегозадержание диэн хаары хаар уутун толордо туһаныы буолуон наада. Урукку өттө сэбиэскэй былаас саҕанаттан эмиэ итинниги туһанабыт да туһанар этибит. Кэнники ити интигэбит олох умнуллан барда. Вот. Итини биһиги хайыахпытын наада туруорсабыт. Ол курдук холобура туох төһө элбэх ууну биһи тутан хаалларабыт сахаччынан оппут иһин үүнэ сатыата буолла. Вот аны кормовой культураларбытыгар эмиэ биһиги уруккуттан даҕаны урут эмиэ сэбиэскэй былаастаан элбэх туох үүннэрэр этибит. Туох диэн эбии культуралары вот эбии аһылыкка. Инньэ гынан итиннэ эмиэ бу умнуллан эрэр Эттэн сорох сирдэргэ иһин сохранить буолан билин дьаллар гынан баран итэтэ хуа. Ити кормовой культуралары холобура Ин бэйэм оройуоммунан көрөр буоллахпына, онно биһиэхэ бу улургу өттүгэр турньепы сиинньиэрэ бөккө үүннэрэллэр. Оттон билигин вообще суох, туох да үүннэрбэттэр. Илэри барытын туох сөргүтэн кормовой культураларга эмиэ күүскэ үлэни ыытыахпын наада. Пастбищаларын, туохтарын, туохтарын, площадьтарын улаатыннаран, уонна синнэ билигин министерство күүскэ үлэни ыытыан наада. Сиэмэнэн хааччыйан, уонна туох Сайыҥҥы эмиэ тибиин сүтэр үлэлэрин үлэлэри ыытан агротехнологическай мелиоративнай үлэлэри ыытан хайыахпытын наада. Итиннэ эмиэ элбэх кэккэ дьаһаллары ылыахпытын наада. Диэн Так, уоннатан так, ити холобура итинтигэрин биһиги сыдахпытына кэм оттон ынахпытын сүөһүбүтүн сылгыбытын кыстыгын көчөйдүк тэрийдэхпитинэ үппүтүн эппитин туттардахпытына иһин оттон эбиллиэ этэ. Тобу манна араас источниктарда көрдөххө холобура биһиги ситэ ылбатах үүппүт диэн эппит диэн билигин бу улахан суох ровно бу маннык балаһыанньаҕа дойдубут маннык балаһыанньаҕа киирбитигэр улахан туох буолла. Өссө улахан туох оҕустарыыллыбыт. Иннинэн итиннэ биһиги эмиэ бу туох общественная общественная палата бэйэбит эмиэ этиибитин киллэриэхпитин наада. Вот ол курдук туох диэн. Так. Ити площадканы улаатыннарыахпытын наада. Уонна бу туох диэн Бу аҕыйах сылтан бэттэх суох, бу саҥа дьаһал ылыллыбыта. 35 тыһыынча биирдии сөбөҕө биэрэн баран, тэриллиилээх хаһаайыстыбаларга биэрэн баран, кинилэртэн үүтү 10 тыһыынчанан эрэ, 10 солкуобайга тутарга диэн. Вот итини эмиэ хаттаан көрүөхпүтүн наада быһыылаах, мин санаабар. Итиннэ биһиги элбэх үүтү сүтэрдибит. Вот, хас эмэ тыһыынчанан тонна ситэ туттарыллыбата. Чааһынайдар билигин уже интэриэстэрэ суох, уонна холкуоларга туттарарга. Иннигэр эмиэ биһиги бу кимиэхэ правительство даҕаны министр хаһаайыстыбатын министерствотыгар ити боппуруоһу эмиэ туруоруохпутун наада. Бу чааһынайдарга эмиэ көрүллүөн наада. 35 тыһыынча, конечно, ити эмиэ көрүлүннүн, ол гынан баран итини учуоттаан туран бу үүккэ эмиэ эбии туох көрүөхтэрин наада. Чааһынайдартан эмиэ тутууну тэрийиэххэ наада. Вот. Үүтү тутууга, тутууга биһиги бу ситэ кыайан хайаабакка элбэх үүтү өлгөмнүк туппаккабыт. Билигин бу көрөргө курдук арыыбыт сыаната туох да үрдээн улаатта. Арыы арыыга бу туох туһаныллар үппүт ситэтэ суох. Иннигинэн арыыбыт эмиэ дьэ сүрдээх сыана буолла. Тыһыынчаҕа тиийдэ, тыһыынчаттан таҕыста да быһыылаах орох ардыларыгар. Вот, холобура бу соторутааҥы дылы 3-4 мөһөөх хаһыын атылаары бу буоллахпытына билигин 9 тыһыынча, 9 мөһөөх 1 тыһыынча, тыһыынчаттан тахса буолла сыаната. Вот иннэ биһиги эмиэ үүт туттарыытын итиннэ эмиэ эттэхпитинэ иһин балаһыанньаттан балаһыанньа иһин хайыата балайда тупсуо этэ диэхин. Так, ону таһынан ити бу чааһынайдартан үүтү тутууга основном ити тыа иһиригэр кыра нэһилиэктэргэ итинник туох тутуу кыайан тэриллибэт. Тоҕо диэтэргин туох улахан хаһаайыстыбаларга уонна оройуон кииннэригэр эрэ туттарыллар эт. Вот. Үүт то есть. Онно бу кыра нэһилиэктэргэ билигин холобура чааһынайдар туттараары гыннахтарына кинилэр бу заготовительнай үүт тутар пууннара билигин барыта хабыллан тураллар, эһиллэр то есть. Вот итиннэ холобура билигин федеральное правительство эбии үп харчы көрүөхтээх итиннэ бу туох балаһыанньаҕа чрезвычайный балаһыанньаҕа туһанарга диэн тыа хаһаайыстыбатыгар итини биһиги эмиэ итинтэн кыра харчыны көрөннөр хайыахтарын наада. Туох баар нэһилиэктэргэ урукку өттүгэр барыларыгар баар этэ итини уй тутар пууннар. Олору барытын сөргүтүөххэ наада, үлэһиттэрин көрүөххэ наада, биирдии кили үлэһит биир наада буолара буолуо. Вот, аны олору, конечно, тохсуохпутун наада. Өссө туох хааччыйыахпытын наада. Ити тэрилтэлэрбитин кыһын үчүгэйдик сабиин үлэлииллэрин туһугар отоплениеларын, уоттарын, күөстэрин тэрийэммит бу сайыҥҥы кэмҥэ ити үлэлэри барытын ситэрэн күһүҥҥэ дылы бу туох үлэлэр барыта түмүктэниэхтээхтэр уонна сайын уже тутан киирэн барыахтарын иһин буолла дии. Оттон кыһыҥҥы өттүгэр уже тохтообокко эрэ үүтү тутар гына. Үлэлииллэрин хааччыйаммыт биһиги итиннэ вот бу маннык мероприятиелэри улуус баһылыктара, нэһилиэк баһылыктара, бу ЖКХ, электроэнергетиктар бары бииргэ түмсэн итини ити вопростары быһаарыахпытын наада. Бу үс тутар заградительнай пууннары сөргүтэргэ. Вот. Аны ити туохтарбытыгар аны хоту улуустарга, конечно, эмиэ бу туохтарбытыгар үүт сыаналарын, конечно, бу холобура биһиги туох дииллэр, 10 тыһыынча 10 солкуобайга тутар буоллахтарына, хотулары эмиэ хайыахпытын наада. Бу ыарахан условия үлэлиир дьоннорго эбии туох тарифтарын арыйдалаатыннарыахпытын наада. 15 хүрбэ туох солкуобай курдукка тиэрдиэхпитин наада хотулары. Вот, холобура бу төбөҕө биэрэр биэрэр хаччы холобура бу киин улуустарга 35 тыһыынча булаана хоту улуустарга 45 оннук ити учуоттаналлар. Ол иһин итини эмиэ биһиги учуоттааммыт үүт туттар эмиэ эмиэ хайыахпытын наада. Ситэриэхпитин наада. Вот. Аны туохпутугар тарифтарбытыгар диэн. Бу мин тыа хаачыстыбатыгар основном итинник вопростар көрүөхпүтүн наада. Онон бу бу эбии бу суохтаргыт эксперттербитин кытта кэпсэтэ Кинилэр биир этии киллэрэллэр туох холобура таба иитиитигэр диэн. Таба иитиитигэр билигин барыта хааччахтаныллан турар. Забой туох диэн убойнай пуунна аһары буоллахтарына забой оҥоһуллуохтаах диэн. Вот оччотугар бу элбэх ыстаадалар элбэх суохтара объемны эппитин кыайан туттарбаттар. Уонна эбэтэр туттарар да буоллахтарына бу закрытай суохтан тэрилтэлэргэ, детсадтарга, балыыһаларга, оскуолаларга кыайан уже биэрбэттэр. Ону туох туох баар ити хааччахтарын барытын кыайан быһаарбаттар. Ол иһин итиннэ эмиэ туора туох дьаһаллананнар ылынаммыт туохпутун бу забойнай пууннара да суох буоллар забойдары көҥүллүөххэ наада диэн. Вот, улахан хаһаайыстыбаларга хотя бы аатар. Вот. Холобура бу кырдьык дьикти дии. Саба иитэ тэрилтэлээхпит, тэрилтэ бөҕөтө, стада бөҕөтө, таба бөҕөтө баар. Ол гынан баран забой көҥүллэммэт буолан, хантан бу Дьокуускайтан эти тиэнэн бу хотугу улуустарга тиэнэн тиэйэммит онно атыылыыбыт. Онно сатаммат. Ол иһин ити бэйэтигэр миэстэтигэр баар туох кыахтары туһаныахпытын наада уонна забойдаммыт табаны таба этин, ынах этин, сылгы этин бэйэлэрин миэстэтигэр айыахпытын наада, хааччыйыахпытын наада. Вот ити биир. Аны ити туохпутугар тыа хаайытын вопростарыгар. Вот, оттон бу хотугу улуустарга билигин биллэн турар бары билэргит буолуотан автозимниктар диэннэринэн биһиги туох да интенсивно саамай үгэнэ груз тиэллэ турар продукта таҥас вот, горючай производственно-техническэй аналлаах туохта продукция барыта билигин тиэллэ тураллар. Онон бу билиҥҥи мин санаабар бу манныгы туһананнар сорохтон тутуйахали. Манна даҕаны көстөр, холобура Дьокуускайга көрөбүт, сыана бөҕөтө үрдээтэ, бэйэбит коллегаларбыт ити тугу саһаралларын көрөҕүт, маҕаһыыннарга сыанабыт туоххаан эбит иккилии төгүл улаатан турар. Оттон хотуларга ити вообще мин санаабар өссө тугунан эргиллэ. Иккилии үс бүк сыана буолуоҕа. Тоҕо диэтэххэ, итиннэ туохтооххо манипуляциялыахтарын сөп. Ол иһин билигин туох баар, сиччиэйэр таһар үлэлэргэ горючай ыараабытынан сэрээччээн айахтарын наада. Бу холобура туох диэн ананнылар дии. Туох диэн тарифнай тарифнай туох да үлэһиттэр тарифы көрөр уонна сыаналары көрөр үлэһиттэр администрация көрүлүннүлэр улуустарга олор туохтарга бу маҕаһыыннарга дьоннор сыананы холобура бу олус үрдэппит буолуохтарына туох бар договордарын иһин барытын бэрэбиэркэлиэхтэрин наада. Бэрэбиэркэлээн бу в основном туох диэн саамай основной туох диэн биһиги туохтарбыт атыыһыттарбыт туох дииллэр транспортнай сыана быт ыараата диэн транспортнай сыана улаата бензин ыараата диэхтэрэ билигин горючай ыараата туох солярка ыараата иннэ гынан биһиги бу бу сыанабыт манна 200 бүк буолла диэн онон итиннэ эмиэ туох да контрол наада буолуохтаах ол аата бу договордарын көрөн бу туохтарын тутуохтарын наада тарифнай. надбавкаларын тутуохтарын наада, предельнайдарын. Вот. Итиннэ эмиэ вот итинник туох үлэ барыан наада. Улуустарга барытыгар, нэһилиэктэргэ, маҕаһыыннарга ити сыананы барытын хонтуруоллуур гына. Вот онно ити тутуу туох баар материаллара көрүүчэй туох барыта итинник итинник сыанаттан бу холобура туһананнар хайахтан итин итиннэ элбэх туох тахсан итин ночоот элбэх ороскуот баран итин оннотон ити конечно туран нэһилиэнньэҕэ охсуулаах буолуоҕа вот итини вот итинник этиилэри киллэрдим уоннатан сылгы иитиитигэр сылгы иитиитигэр холобура үстүү тыһыынча көрүллэн турар туохха биирдии сылга төбөтүгэр да. Вот оттон итиннэ эмиэ хотуларга эмиэ туох хайыахпытын наада. Холобура 3 тыһыынча эбит буоллаҕына хотуларга эмиэ 5 тыһыынча, вот 5 тыһыынча буолуон наада. Сөп сөп. Итинник. Вот. Онон сен сэтинник вопростардаахпыт. Туруорсар. Аны эһиги итиннэ туох эбии санаалардааххытый? Туох эбии бу туохха үүтүн диэхэ да ким да тугу да ыыппата. Бу Илья Ильичтин ити бээһэ кэпсэтэ диэппит ити сороҕо тиийэн илдьэ киллэртээтим. Вот, аны тан дьэ эһигиттэн истиэхпин баҕарабын. Эрэ, пожалуйста, бириэмэ кырымчык. Ити сылгы иитиитигэр 3 тыһыынча улааппыта үчүгэй эрээри, өссө биһи иһин биир ыган иһиэхпит наада буолла дии. Хотя бы 1 тонна от сыанатын саҕа буоллун гына. Биир биэ 1 тонна от сыанатын государство көмөлөһөрө буоллар диэн ыйыллар. Ин 1 тыһыынча улааппытын үчүгэй эрээри, били хаатар биэс эбитэ буоллар диэбиккэ дылы, хайылар тоҕо ынах 35-и, биһиэхэ тоҕо уһун игин диэн Иһин биир оннук же көрүүлээх, оннук же үлэлээх диэн группа барыта дьон уһуруйар. Итини биһиги холобура туох диэн баар балаһыанньаны биһиги туһаныахтаахпыт диэн эбии харчы мин биир улаханнык айыаҕа көрүллүбэтэ буолуоҕун дии саныыбын. Онон итини, конечно, этии быһыытынан киллэриэхпитин наада. Киллэриэхпит ол гынан баран Просто туохха тутуохпут наада, били бэйэбит туохпутугар уурдүгэр тута сылдьыахпыт наада боппуруоһу баар буоллун гына. Хорошо. Ити Юлия Викторовна, Юлия Викторовна, вы в эфире, да? На связи? Пожалуйста, записывайте, что, какие вот предложения вносят. Чтобы мы там корректировали. Так, еще, семья. Кого какие будут предложения? Бииргэ уу тиийбэт диигит. Итини былыргы ньыма баар этэ. Мин эһэбин батыһа дьоммун быһыт оҥорор этибит күһүн. Вот. Быһыт түһэрэҕин хаас ууллубут хаар уута ханна да тахсан баран хаалбат. Онно быһыкка хааттаран турар. Дьэ уонна ханныгар күн кэллэҕинэ бэс ыйын иҥин хаҕаланыытыгар от кэмэ чугаһаабытын диэннэр дьэ били быһыттарын төл тардан кэбиһэҕин. Аа, бүттэ. Уу бараа. Да, да, да. От Ити ньымалары, конечно. Ойуутук үчүгэйдик үүнэр этэ. Онно. Ити үчүгэй, итинник туох этии сөп. Сөпкө таҕан, итинни биһиги хайдары манна эмиэ киллэриэхпитин наада. Саанды баһаалыста итини хайыаҥ ду? Письменно. Киллэриэххин наада. Срочно, ага. Хорошо. Дальше кимиэхэ туох баарый? Ити мин көрдүм проегы, Сергей Августович. Онно то бэйэм предложение эппитим дьэ, ити кыллыбат вопрос бар послабление оҥортуохха наада. Холобур, разрешение өтүн көрдүүллэр производство күрүөҕэ холобур ити миэхэ эрэ буолбатах элбэх проблема баар. Ити мээнэ кэрдиллибэт мас российскай дииллэр. Ону били урукку курдук холобур онну тугар кэрдэн тоҕо оҥорбоппут. Биһа тоҕону кыаллыбат холобур. Дэриэбинэлэргэ кыаллара буолуо деляны биэрэллэр. А то биһи деляны отун холобур куораттарга 6 километр хиргэ биэрэллэр. Оны тукайдары пыраахтал. Оны затраты бөтүн көрсүөхпүт, хаһан ону кэрдэн, хайаан. Ол иһин ону тугар тутар эбитиннэ хайдары моратория биэххэ наада ду хайдах түгүл. Красная и зеленая зоналар диэн хуох буолалларын курдук. Вот туох диэн да? Эги мечиреҥнэр тахсарыгар тохтор хайыахтарын наада да? Көҥүл Бааһыналар Ох, мечереҥ диэн мечереҥ күрүөтэ оһохпо, мечереҥҥэ тохту күрүөтүн аата оһохпо. Бааһыналарга Аты бааһыналарга, Ходуһаларга. Табаларга наада. Табаларга табан уопсанан поддержкалык канада. Таба отойүтэн алар. Акайдигинен хамай тутуга би фишка вот таба болуктааты болла. Биһин табандан билеллер. Ону эми хайы канада табахаттарга хайдар хамнаста. Да, да, да. Өргүтүө канада табаны. Вот, онто ди окко дихири хайы снегозадержание оҥоруохха диэн атыныры көптөөх туохтар. Итиннэ биһи отой унаҥа элитин тириэрдибэккэ дьабыт итиннэ. Ыраах хирдэри киллэртиэ Канада. Ыраах, хир ыраах, техника хуох, суол хуох, ол иһин оттообоппут биһи. Ол иһин инфраструктура хайдары предприниматель холобур оттуур киһи бэйэтэ вложение лавака хайдар администрация көмөлөһүөн наада. Администрация холобур хуол оҥорон биэрэргэ там ити туохтарга холобур снегозадержание оҥорорго холобур биир трактор ыллына бульдозер администрация огонь иккилээх трактор снегозадержание кыайан оҥорбот улаханнык күүскэ. Ол иһин ити МТС-тэр инньэ бааллар даҕаны билигин ол МТС-тэр бу бары хортуоскалар да дьыллар бэйэлэр оттуаты услуга оҥоруохтаахтар да кинилэр дьиҥинэн. Онон кыама буоллахтарын администрация хайдары уол оҥорор дии. Уол ыраастыыр. Ол курдук эмиэ заявка хомуйан ыраах ирдэргэ дуу үчүгэй оттоох ходуһаларга снегозадержание оҥорорго холобур биир комплект техниканы биэрдэххэ оҥордун да заявкалар. Холобур бары күүскэ түһүнэн үлэлиэхпитин наада билигин. Они предприниматель говорит сыбаан кайан баран предприниматель, конечно, хаччы көрдүүр тиийбэт потуоххадаан ыһыан үрдүү турар. Беларусь трактор бу 3 миллион 900 буолла дии. Хаҥа дьылы иннинэ 2 миллион этэ. Ол иһин эти снегозадержание хик хаптарыыта техника өтө надо. Дорогостоящая техника надо бартыгар. Щелевание, холобур. Технологиялар бааллара бартын үөртэбит биллибит хаятыбыт агроном бөтө бар. Ону хайдаргынан администрация көмөлөһөрдө болар эти вопростарга. Бэйэтэ техникалан холобур биһиэ биэрбэтин хаччы, но снегозадержание оҥорон биэрдин. Тэби улахан фермердер кыайыахпыт, но оттуур ходуһалары хайдары түһүнэргэ этэхэй оҥорорго көмөтө наада иһин биир администрация диэн холобур ханалах. Онтон от хиэмэ оҥоруута биһиэхэ отойдо умнуллан эрэр. Вообще поддержка хоҕуруттан аҕалабыт хиэмэни онтукайбыт хороҕо хөп түбэспэтэ биһиэ. Ыла-ыла ыста ыс буолабыт онтукайбыт үүммэт, хайаабат. Ол иһин манна оҥоһуллубут оттору хайыахха наада, блин, урут бааллар да спецсемхоз, первичное семеноводство инженеры олору хөргүтүөххэ наада срочно. Хотя лидер Аасыкка били мунньах ыыппыт онно бу күннэргэ миэстэн ыытыахпыт ити кимтэн Янисха директора Владимиров Леонид Николаевич биһиэхэ туһунан экспертынан анаатыбыт. Онон кини эмиэ итиннэ биһиэхэ туох информациялыахтаах. Ханнык кормовой культураларга бааллары, тугу үүнэриэхпитин сөбүй республикаҕа, хайдан итилэни сөргүтүөхпүтүн сөбүй диэн туохтары кытта дьүөрэлээн министерстволары кытта бииргэ утары көстөр хайыахтара, информациялыахтара. Ити үүт туттарааһыныгар эмиэ хааччах бөтө бар, вопрос бөтө бар. Холобур, хорох киһи үүтүн жирнаһа туох диэн айдарсылар ди постоянно. Ким эрэ үүтүн жирнаһа элбэх, ким эрэ үүтүн жирнаһа кыра, ону бартын бииргэ уган ээһэллэр диэн. Зачем итинник хааччахтары хайаан? Хайдары бу бириэмэ тон бу һэрии там буола турар бириэмэтинэн хайаан мораторий тутуох инник аар элбэх хааччах баар тыа хаһаайыстыбатыгар. Дьиэ үүтүттэн атарабыыс буолбут киһи диэн уоҕа дьиҥэ. Түтүтүү, конечно. Меркурийын монаторийга туруорар киһи фермердэр абыраныа этилэр. Ити туох диэн баар Ити үксэ Меркурийтан сылтаан чаһынайдар үүтү туттарбаттар. Ол ынахтарын ыан бараннар идьээрик ынахтарына Меркурийдара диэн туохтара диэн вообще туох диэбиттэрэ 42 тыһыынчаны төлүүллэр үһү кварталга ветеринарнай справкаҕа ол иһин лучше ыытар буоллахпыт 42 тыһыынчабыт суох диэн тоҕо ыытаҕытый диэн вопрос кэнники эппиэттииллэр. Представителин ыҥыраммыт эмиэ хайыахпыт, дьүллэйиэхпит итиннэ ити вопростары хайаан да киллэриэхпитин наада. Хомойуох иһин ити эппитим курдук бу инник мунньахтарга кыттыыбыт наһаа мөлтөх. Ол иһин билбэккэ хаалабыт, онтон бу кэнники хайыыбыт. Поезд барбытын кэннэ диир. Этиилэрин киллэрбиппит. Бар десе Илья Ильич, А, ити убойный пунктарга тааргынан дөс. Ити биһи хаһыр отой хөп түбэспэт ити хокуон. Ити неме хайдаргынан кайыр ки. Хайдар ылгыларын тээни дьон убойдуохтара. Ханнарыраах пай улууска ду, улуус киинигин тырыгар ду. Чааһынайдар холуранахтарын өлөрөллөр эмиэ проблема. Итини Ити туох ирдэбилэ Международный били биһиги оччолорго наар туохтарга кивайдыр Запад Европа гыналлар диэн он онтугу дьэлиэ ман акарбы буолата дойдубут иһигэр Олор требованиялара. Так, Илья Хайаабыттара ди ил түмэннэр уларыппыттара ди били бэйэн бэйэн сиргэр буллаҕына бэйэн өлөрөҕүн диэн бэйэн места только бэйэн сиргэр диэн хэп ол же курдук били традиционный вид деятельности она бу традиционный вид деятельности традиционно өлөрүллэр диэн суруйуохха сөп буолла дии. Именно саха сылгыта, саха породата сахалыы өлөр, онтон атын породалар өллүннэр обойнут саха. Оннук диэн били туох эрэ традиционный вид диэн киллэрэн биэриэхпитин сөп. Сүбүйдэ хатылар иһиллибэтэ, туох диэбитиҥ? Ити Зуугун бараалла. Аха, Ил Түмэҥҥэ ити убойна сыахтарга кыратык сымнатыы киллэрбиттэрэ бэйэ, бэйэ сиир буоллаххына, уонна бэйэн дьоҥҥор сиэтэр буоллаххына, миэстэтигэр өлөрүөххүн сөп диэн көҥүл киллэрбиттэрэ Ил Түмэннэр. Былырыын. Ол же курдук быйыл эбии киллэрэннэр бу саха сылгыта, саха боруодата традиционный вид деятельности уонна по традиционному, по особому өлөр диэн били пункт киллэрдэххэ кини спокойно бэйэтэ өлүөн сөп, онтон атын сылгылар лошади. Вообще лошади убойный цехха лүннэр, а так биһиэннэрэ барыта чисто барыта породистый буолаллар була. Традиционный вид диэн, по традиционному өлүөхтээх диэн киллэриэххэ наада. Оччоҕуна интэн эрэ куотабыт диэн манна биир Итини письменник киллэрэр Татьяна Анатольевна. Письменник суруйаҥҥын. Мин кыратык эбэ түһүөм. Бу бу уже Тахса колхоз баар этэ. Вот билигин ол колхозтар бары быраҕыллан тураллар. Колхоз үлүгэр быраҕыллан турар. Сир үлүгэр буоллай. Ити хоту туох ирбэт тоҥу тиирэн эрэр дулҕа буолан үөһүмэ киэр да диэн муҥатыйаллар. Ол дьахтары биһиэхэ Ууспут туоҕа климата ыннаҕас, туох хахас ынаҕын саха илдьэ кэлэн биһиэхэ кэлэн олохтуйаллара буоллар үчүгэй буолуо этэ. Кoma değiller Alexander. Иллибэтэ үчүгэйдик ээ. Так. Тоҕон турар дии. Гараж эмиэ тоҕон турар. Туох баарый? Этии. Оччоҕо бу сүрүннээн бу этиллибит этиилэрбитин рекомендацияларбытын ылынабыт туһуохту. Ким туға тиийэр? Оны Ылынабыт. биэриэхпит, киирбит этиилэр өссө эбэн сабан биэриэхпит, редакциялаан. Оннуттан бу сүрүннээн бу киирбит этиилэри туохтуохха диэн, утвердить диэн. Кем, кто за то, чтобы утвердить данные предложения, рекомендации? Ага. Так, так, хорошо. Против? Воздержался? Нет. Принято единогласно. Так, чана бу биһиги биир боппуруостаах этибит. Онон бу бүгүҥҥү мунньахпытын чана бүгүн манан түмүктүүбүт. Миэхэ этиилэр бааллар буолан баран бу ити ким Афанасий Павлович мунньаҕар сөп түбэһэр онон биирдэ холбуу этэбин. А, сөп, хорошо. Эп, чана манан түмүктүөххэйиҥ.